Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan. Ya, alhamdulillah. Hari ini kita bertemu lagi di malam ini. Baru ada masa sebab siang kita sibuk. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank. Sebelum itu, apa-apa pekerjaan kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan semoga pekerjaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Penggambaran kali ini agak menarik sebab kereta ini kita ada satu kereta Saga FLX Auto 1.3. Masalah dia kereta ini dimaklumkan sudah 3 workshop bikin dan dia sudah ganti apa yang dia scan itu dia sudah ganti. Macam cam sensor sudah dia ganti. Bateri pun sudah dia ganti. Itu bateri dia Emerald. Dan bateri baru yang sana, coba kameramen sana. Saya duduk, saya penat berdiri. Tadi ada penggambaran 41 tadi itu yang berkaitan pasir dalam meter dia, dalam fuse box. Sekarang ini isu dia kereta ni, dia mengadu bila dia jalan saja dia tiba-tiba mati, RPM jadi gila, pergi 8. Dan dia sudah ganti macam-macam. Dan ada yang dia kata kena ganti ECU dan juga TCU sebab ada keluar perkataan TCU. So kita tengok apakah masalah ini kereta. Dan kita scan pun sama juga. Kita tengok di sini. Coba satu orang kameramen, satu orang pomen. Ada tak dia punya penggambaran tu apa fault code dia? Ini masa kita siapa ada simpan dulu sini. Standby. So sekarang kita tengok sekejap Okey, start. Okey, Assalamualaikum ini fault code dia masa kita scan. Dia kata engine dia lose communication dengan with TCU. Adakah kita ganti TCU? Sebab dia kata sini TCM pun bermasalah dan engine signal, speed signal error. Dan juga acceleration position sensor. Dan juga dia kata battery low voltage. Dia kata battery low voltage, dia sudah ganti bateri. Dan engine speed sensor ni di dalam gearbox takkan kena buka lagi gearbox dah. Lepas tu ganti gearbox. Acceleration position sensor tu dekat kaki, dekat sensor kaki bawah ni. Dekat bawah ni. So masalah kereta ini ialah itu yang kita scan tadi. Kameraman sini. Coba kameraman, acceleration position sensor, hidupkan flash. Ke sini, masuk sini. Ya, kepada netizen tu minta maaf panjang. Okey, kalau kita tengok acceleration position sensor di bawah ni. APP ni bawah ni. Ada satu sensor dekat kaki ni nah. Nampak tangan saya ni? Ni. Kalau tengok scan itu kena ganti ke semua. TCU kena ganti, lepas tu gearbox kena bongkar. Lepas tu kalau kita tengok lagi ada dia tulis itu sebelum ini customer bagi tahu ada lagi tadi scan tu mana tadi scan tadi yang kita ni ya. Yang kita scan tadi tu ada yang terbaru lagi dia keluar apa perkataan apa tadi? Okey, kalau kita tengok perbualan owner kereta ni, ini mungkin kereta ni yang antar ni dia tanya saya, "Hello bos, boleh tolong mekanik kamu kah? Kenapa kereta saya jadi begini?" Boleh nampak Boleh Sudah ganti bateri sama crank sensor pun masalah jadi begini. Time jalan tiba-tiba mati. Salam bang, kenapa tu? Ini perbualan saya dengan owner sebelum kereta tu di towing di sini. So maknanya kereta ni sudah ganti crankshaft sensor sebab RPM gila. Sebenarnya betulkah crankshaft sensor masalah? Yang kedua. Jadi sebenarnya masalah kereta ini adalah macam mana saya dapat jawapannya ni kereta apabila saya scan. Okey, bila kita scan rupanya masalah charging tidak masuk. Kenapa charging tidak masuk? Kenapa logo bateri itu tidak keluar walaupun charging tidak masuk? Okey, kita scan sekarang, kita scan baru. Kita scan baru sekarang, kita sudah reset. Okey, sekarang kita scan. Okey. Okey, kamera kita sekarang boleh start Kita start. Okey, sekarang kita tengok. Alright, kita tengok data stream kereta jalan. Tapi masalah dia sekarang bukan masalah bateri, bukan masalah crankshaft sensor, bukan masalah TCU, bukan masalah apa nama tadi? Camshaft, crankshaft itu semua itulah. Kita tengok. So siapa kalau kita berdasarkan data ini, voltage 11.76 menunjukkan charging tidak masuk. Persoalan dia charging tidak masuk kenapa? Sedangkan logo bateri tidak keluar sini, betul lah?
Tengok logo bateri, kameramen kasih sini, tengok. Logo bateri. Kalau charging tidak masuk, biasanya logo bateri mati. Nih, nah, nampak? Tiada logo bateri keluar, betul lah? Tiada logo bateri, tapi charging tidak masuk. Kenapa charging ini tidak masuk? Ini kita tahu. Jadi sebelum saya bahas lebih lanjut bagaimana sistem charging itu operasi, untuk lebih mudah paham saya akan ke papan tulis. Oke, saya akan ke papan tulis untuk lebih detail. Oke. Jadi sekarang ini kita akan belajar serba sedikit tentang asas alternator, yaitu bateri. Oke, ini kunci kereta. Kita on kunci, current akan diambil daripada sini masuk, dalam masa yang sama diantar ke alternator. Oke? Diantar ke alternator, daripada kunci diantar ke alternator, dua wire. Yang ini, coba kameramen sini. Kita sini tengok. Ini positif. Oke? Ini direct pergi bateri charging ni. Ini alternator. Yang negatif ni grounding, kita jepit di badan. Oke? Yang ini pergi charging dia, charging bateri macam ni lah. Yang ini charging, ini charging. Lepas tu yang grounding tu, grounding untuk alternator. Ini kita letak grounding sini. Ini grounding. Okey, grounding alternator, yang inilah grounding alternator. Kita cas sini, kita jepit di badan. So yang kita masukkan dua wire tu adalah ini dari kunci dan ini yang pergi meter. So tengok ni wire ni. Ada dua wire kameramen. Okey, satu wire ni daripada kunci dan satu lagi ada daripada negatif pergi meter. So sekarang ini kalau kita berdasarkan kunci ni, okey, positif, bila kita on kunci di meter, combination meter tu, lampu akan menyala. Okey, merah. Jadi negatif tu, yang wire daripada alternator tu negatif. Ketika kita on begini, dia keluar logo bateri. Okey, jadi yang dari kunci ni positif. So maksudnya sini ada positif negatif. Jadi kena hati-hati. Okey, untuk lebih paham kita pergi sini. Coba tengok logo bateri. Kameramen sebelah sana ya. Sini logo bateri, betul. Nah, logo bateri akan keluar, betul lah kameramen nampak? Dan ketika kita start, logo bateri akan hilang, betul? Betul lah? Hilang, betul lah? Tidak hilang juga. Ada masalah, tapi ini ada rapat lagi punya tu. Okey. Jadi sekarang ini kita tengok masalah dia kereta ni, dia sampai masa mula-mula dia datang lah. Dia tidak keluar logo bateri. Jadi apa masalah dia sekarang? Ini pun kita sudah sentuh tadi, kita sudah baiki ya. Kita ada soket, kita cabut. Jadi masalah dia sekarang adalah kita kena paham dulu diagram. Dari sini bateri masuk. Jadi ketika puli ini berpusing oleh enjin, okey, dia akan mematikan. Jadi arus elektrik akan dipadam. Sebab itu bila hidup enjin, arus elektrik ini akan terputus. Tapi bila karbon itu masih ada, dia akan hidup. Sebab itu bila kita on kunci, logo bateri akan ada, dan ketika dia berpusing, dia akan putuskan arus negatif dan mentol akan padam, menunjukkan charging akan masuk. Syarat untuk charging mesti ada wire daripada kunci. Tapi case yang ini pula, ini minta maaf, tadi kita sudah repair dia. Tadi asalnya dia datang tidak keluar tu logo bateri. Tapi punca dia masalahnya satu saja. Sebelum kita melihat ini, dia masalah alternator sebenarnya. Ya, masalah alternator yaitu masalah di sini, longgar nih. Bateri, kepala bateri di alternator kita akan ke bawah, kameramen boleh nampak. Boleh kasih standby nanti tempat baring, kasih terang dia. Jadi sebelum kita lebih lanjut untuk mengetahui masalah kereta ini, kita kena paham dulu fungsi alternator. Okey? Dan apa komponen sebenarnya dalam alternator sebelum kita pergi kereta. Saya takut kalau kita tidak terangkan, takut nanti agak keliru. Jadi ini coil, dalam ni coil magnet, yang ini coil yang warna putih ni. Ini dia punya fungsi adalah coil magnet ni menghasilkan medan magnet. Lepas tu dalam alternator juga ada rectifier, dia tukar current AC kepada DC, yaitu arus ulang-alik kepada arus terus, yaitu positif negatif. Sini ini tiada positif negatif, yaitu live neutral saja. Sedangkan bateri kan pakai positif negatif. Jadi dia kena ada rectifier. Rectifier tu yang ini. Kameramen dekat sikit. Nampak ni batang-batang ni? Rectifier ni di dalam ni ada elektronik macam diode. Dia akan tukarkan arus daripada coil ni, arus dia akan tukar pergi positif. Jadi rectifier yang main peranan untuk tukarkan arus ulang-alik ke arus positif. Lepas tu di dalam lagi regulator. Regulator ni yang ada karbon, dia kontrol. Berapa laju pun kau kontrol, tetap dia akan hasilkan voltage antara 13.5 hingga 14.99. Tak boleh lebih 15 watt
lebih saja bateri akan panas ataupun terlebih voltage. Jadi paham dulu sistem dia, barulah kita paham dia punya ini, barulah kita boleh selesaikan kereta. Jadi kita paham apakah fungsi alternator. Fungsi alternator dua, satu dia cas bateri dan satu lagi bagi elektrik ke device, iaitu semua komponen dia akan bagi. Tetapi kalau dia semua bagi, apa fungsi bateri pula? Bateri dia simpan voltage dan juga kasih stability device. Jadi mana-mana kereta yang tiada bateri dia tidak stabil. Sebenarnya boleh hidup kalau dia sudah running. Yang penting alternator bagus. Jadi bagi device ni maksudnya elektrik pump, lampu, dia juga bukan dari bateri. Bateri ini ada storage saja. Umpama rumah, dia punya umpama rumah, tangki di atas, yang air itu masuk adalah jabatan air dan tangki itu adalah spare. Spare itu adalah tangki bateri kita dan jabatan air itu adalah alternator. Itu contoh perumpamaan. Kebetulan pula masalah air di Sabah. Jadi kita buat analogi begitu untuk memudahkan kita. Jadi kita paham Jadi sekarang kita tahu. Jadi wayar positif dengan negatif ni kita tengok apakah arus yang masuk di sini. Ini yang kita mau paham. Jadi yang dua wayar di sini ni adalah positif negatif. Ya, kita masuk sini. Kameramen berapa minit? 11 menit. Okey, jadi kita paham Jadi syarat untuk dia cas bateri, dia mesti ada positif dari kunci ni. Jadi macam mana kita mau tahu dia arus positif daripada kunci itu macam mana? Okey, satu orang pemain mungkin akan turun ke bawah. Jadi dia ada dua wayar, ya. Kita akan turun ke bawah, so kita akan nampak apakah punca masalah ini. Kameramen mungkin boleh turun pergi bawah, tengok punca dia, masalah dia. Okey, masalah dia hanya terbakar, ya. Terbakar di bahagian soket. Sebenarnya tidak salah juga ini customer. Dia cuma masalah current tidak stabil. Kameramen turun bawah, tengok yang terbakar tu. Mana? Soket dia cabut dulu. Okey. Ada dua-dua lampu, test lamp, dua-dua lampu. Jadi mana multimeter? Okey, multimeter kita ni current daripada kunci ada, betul ya? Okey, ini kameramen ambil satu orang pemain. Cabut dulu soket dia. Okey, boleh kita tengok. So puncanya sebenarnya tidak banyak ini kereta, bukanlah perlu ganti TCU lah, tidak perlu ganti camshaft sensor lah, tidak perlu ganti elektronik lain. Jadi kenapa ketika kita scan RPM itu jadi gila? Disebabkan current itu tidak cukup. Maknanya bateri yang dia beli ini pun tidak rosak. Mana bateri dia ini? Ini emerald ni tidak rosak juga. Dia beli bateri baru pun mati juga. Sebab punca utamanya ialah alternator tidak mengecas. Tapi kalau alternator tidak mengecas, kenapa logo bateri itu tidak keluar? Ya, masa dorang cas. Sebab yang longgar adalah output pergi bateri, bukan daripada alternator. Jadi itulah sebabnya kenapa logo bateri. Yang tadi kita itu setelah kita ada usik sikit di dalam bawah tu, dia daripada bateri itu dia menyala terus. Sepatutnya dia hilang tu. Sebab itu owner tidak dapat detect. Jadi masalah utama dia adalah terbakar di terminal sahaja. Okey, kita tengok puncanya adalah terbakar di terminal Mana terminal dia? Ini flash dia flash. Ini yang terbakar nih. Kasih nampak yang terbakar tu. Ini. Nampak ini terbakar, kesan bakar nih. Kenapa dia terbakar nih? Disebabkan oleh satu, bukan sebab lebihan voltage, tidak rapat set terminal ini. Bila tidak rapat, dia menghasilkan percikan api di sini. Api ini bila dia tidak rapat, ini nut 12 tu tidak rapat, dia akan menghasilkan spark, dan spark itulah akan membakar dirinya sendiri, termasuk getah-getah yang berada sekeliling, dan dia tidak dapat menghantar current nih. Kalau kita tengok kesan bakar, kameramen boleh nampak jelas kah? Jelas ini terbakar. Lepas tu sekarang kita takut pula lepas kita baiki yang ini, ada tak current dikunci dengan ni? Pergi meter. So sekarang uji dia. Okey, sekarang kita tengok. Kalau tengok daripada daripada diagram, okey, warna merah putih adalah dari kunci, betul lah? Merah putih merah les putih kah? Merah les putih. Okey, tengok, kasih kameramen kasih nampak. Merah les putih ni adalah kunci Yang kita dari yang putih semua ni adalah pergi meter. Jadi jangan terbalik. Bila kita terbalik kasih voltage direct, dia akan menyebabkan Menyebabkan short fuse. Jadi sekarang ini kita akan kasih negatif yang warna putih ni, yang pergi ni. Betulkah ini pergi mentol? Jadi hati-hati.
Untuk yang buat profesional ni boleh lah. Kita try betul kan dia menyala. Kameraman terpaksa keluar. Kalau sambung dulu kasih negatif ni direct, betul tak lampu tu menyala di mana? Di meter tu. Sekarang dia wiring dia putih semua adalah pergi meter negatif. Kita akan bagi negatif, betul kan dia menyala di sana. Lepas tu merah putih, les putih adalah dari kunci. Ini jangan main-main. Kalau kau bagi negatif direct, boleh short itu ECU ataupun komponen elektrik lain. So ini wiring yang kita tengok Saga FLX, kita berani. So kita dah cek tadi. So kita tengok kameraman akan bagi negatif. Bateri tidak bersambung sebab kita cabut soket di bawah, dan kita akan directkan negatif. Betulkah lampu logo bateri akan menyala setelah kita directkan negatif, untuk mengkonfirmasi bahawa satu wire itu adalah negatif dan satu wire lagi itu dari kunci itu positif. Itu tidak boleh bagi negatif lah. Kita mau tahu itu meter dia betulkan negatif tidak. Okey, sekarang kita onkan okey, kasih negatif. Warna putih semua, wire putih semua, negatif bagi. Kameraman, apa? Pemain kasih negatif. Nyala. Yang putih semua. Okey. Cucuk betul-betul. Okey, dia nyala. Betul lah? Tu logo. Lepas bagi karan negatif. Sambung negatif. Macam tadi. Okey, dia nyala. Okey, satu orang kameraman pusing sana, betul ke tidak? Aku di sini tengok. Dia buat caranya macam mana? Okey. Alright, kita negatif sini, aku tengok sini ya. Sudah jalan kamera? Okey, bagi negatif. Okey, nyala. Lepas negatif. Bagi negatif. On. Okey. Jadi begitulah caranya untuk kita mengenal pasti. Ya, untuk Saga FLX, dia punya cara wiring ialah putih semua adalah pergi meter dan merah putih adalah kunci. Sekiranya kita tidak tahu sebab kita tidak ada diagram, senang saja caranya. Mana yang voltasenya sama dengan bateri, itulah yang dia punya wire yang pergi kunci, dan yang satu itu mesti pergi meter. Okey, satu orang akan ambil meter, asas sama saja, iaitu masuk pergi DC. Okey. Masuk pergi DC, kita tengok berapa voltage di sini. Yang lebih kurang bacaannya, itulah yang pergi kunci, dan sebelahnya itulah pergi meter. Sekarang kalau tengok bacaan 12.08. Okey, turun pergi bawah. Bawah ni mana yang 12.08, itu yang pergi kunci. Yang itu yang bagi kunci tadi, itulah positif. Mana yang nilainya tidak sama, itulah yang pergi meter. Dia bukan positif So kalau kita cek dua-dua adalah menyala. Bukan positif. Walaupun kita tes dua-dua ni menyala lampu merah. Coba bagi dia ekor cicak nanti, gambar sana. Dia negatif tapi dia lawan arus sebab mentol ni mengarahkan positif. Kameraman boleh nampak sini. Arus positif masuk, bila kita offkan kunci, tidak jalan ni, berarti ada arus melalui negatif. Dia akan hantar ni signal, baru gegelung lampu ni akan lawan arus, itu yang menyala positif di sini. Okey, coba buktikan betulkah dia menyala dua-dua positif. Dua-dua menyala mentol lah. Yang itu, yang satu itu adalah lawan arus Kameraman boleh nampak lawan arus. Nampak tu lawan arus Dua-dua menyala tu, takkan dua-dua positif. Kita pakai lagi saya punya test lamp sama juga. Ni satu. Test lamp saya ni kalau dia keluar merah, maknanya positif dua-dua. Padahal bukan positif Tengok mentol ya. Kameraman nampak positif dua-dua dua-dua. Jadi sekarang kita keliru, mana satu yang positif, betul-betul positif, dia bukan lawan arus. Kita cek dia pakai multimeter. Okey, sekarang ambil ni multimeter. Mana yang bacaannya 12 sama dengan bacaan bateri tadi, itulah yang dari kunci, dan yang sebelahnya itu adalah pergi meter. So kita terpaksa merayat demi kepada subscriber baru ataupun lama, demi ilmu. Kita sanggup merayap di bawah kereta untuk membuktikan ini kereta hanya masalah alternator saja, yaitu dia punya wire hardness yang size 12 tu longgar, menyebabkan karan tidak masuk dan tidak stabil, menyebabkan efek kepada ECU, efek kepada efek kepada komponen-komponen device yang lain, termasuk keran sensor. Sebenarnya dia sudah gila, voltage tidak stabil disebabkan karan tidak cukup. Sebab itu dia ganti bateri, masa baru bateri full charge dia okey lagi, lepas tu weak bateri dia akan jadi gila balik. Sebab itu masalah tidak settle. Kameraman okey on terus kah? Jangan kau pause baru aku bercakap. On terus. Okey, jadi kita tengok. Jadi tadi tidak on. Okey, jadi sekarang begitu saja. Dia punya kesimpulan. Mana-mana yang 12 volt voltage mana? Betulkah wire merah tu tadi? Merah apa tadi? Merah putih itu dari kunci, betul? 12 volt kah? Ini
Ini wire putih. Putih berapa? Bukan. Merah les putih. Merah alis putih dari kunci. Berapa bacaan? Hah? 10. 9 lebih. Kita tengok betul. 10.18. Tengok sebelah. Sebelahnya cucu. Mana yang voltasenya tinggi, itulah yang pergi kunci. Mana voltasenya turun, itulah dari mentol. Pergi meter. 11. Inilah yang pergi dari kunci, betul lah? Dari kunci, warna dia merah putih, betul? Ya, merah putih tadi saya tengok tuh. Merah putih ya? Putih. Ini apa? Kita tengok dulu. Merah putih itu dari kunci kah? Berapa bacaan dia? Jangan di exhaust karat. Cari yang di badan tuh, boleh juga. Itu di badan gearbox tuh sini. Coba tengok. 11.71. Sebelah. Sini. 11.97. Inilah yang dari kunci, warna dia merah putih. So, jadi merah putih dari kunci dan yang putih semua adalah pergi meter. Jadi itu saja. So, kesimpulan daripada persoalan tadi, ini masalah ini saja, yaitu terbakar. Terbakar kepala dia, bukan alternator rosak, tapi oleh kerana touching di sini terbakar. Coba kameramen satu kali lagi. Kalau kita nampak ni terbakar ni, kita risau tidak tahu boleh diselamatkan tidak. Mungkin kita terpaksa tukar alternator ataupun tengok macam mana. Kita tengok untuk part 2 lah nanti. Adakah kereta ini berjaya diselamatkan disebabkan alternator, tidak perlu ganti TCU lah, tidak perlu ganti apa-apa benda. So kita akan cuba try gosok saja. Kalau dia berjaya, syukur. Kita tengok hasilnya mungkin di part 2 ataupun kita akan post dulu. Okey, itu saja, sekian. Terima kasih. Kita post dulu.